Ya conocieron la motosierra, ahora se viene la motosierra profunda. El 78% de las cosas que prometimos la estamos cumpliendo. Y no vamos más rápido por la máquina de impedir. Ahora vamos contra 50 organismos del Estado. ¿Los vamos a cerrar o los vamos a transformar o los vamos a fusionar? Argentina tiene 27.000 leyes vigentes, 70.000 decretos y 200.000 resoluciones. Le vamos a pedir a cada dependencia que haga una suerte de digesto de las cosas que está usando. Una vez que tenés lo que se está usando, todo lo demás que haces. ¿Y lo vas a tirar? Obviamente. En materia de inseguridad, ¿qué dijimos? El que las hace las paga. Terminamos con los piquetes. Había 8.000 piquetes por año. No hay más. Yo trabajo por todos los argentinos, tanto por los que me quieren como por los que no me quieren. Porque a mí me votaron para bajar la inflación y eso nos ayuda a todos. Me votaron para bajar la pobreza y la indigencia y eso ayuda a todos. Me votaron para que la economía crezca y a mí me votaron para que Argentina sea grande nuevamente y lo estoy haciendo.